Salom, selamat hari Minggu ma hubanta, Bapa Inang, na maposo, remaja, anak sekolah Minggu, ibagas holong ni Tuhanta Jesus Kristus. Paima masuk hita hubani ibadahta, masuk hita saat teduh. Saat teduh selesai. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya, nomor 496, ayat 1 pakon ayat 3. Puji do Tuhan Naibatanta, haganup kuriani in. Ase manjalo haluahon na binoan ni Kristus in. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng ham ma pinggolmu. Ulang madosa holi donggi, bai ujung ni panorangmu. Jumpah uli do ganupan, na sirsir manangihon in. Na seng ongga marsidalian, mambalosi Tuhanta in. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng ham ma pinggolmu. Ulang madosa holi donggi, bai ujung ni panorangmu. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Songon dakdanak na baru tubuh, horahan ma nasiam bani tanah partonduyon na pitah, ase lambin magodang nasiam halani ai anjaha maluah, anggo na tongon ma domma idahi nasiam dear layak ni Tuhan in. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu, halani tongtong do ibere Ham bennami hataMu na gabe hagoluhan bennami. Maidop ma uhurMu, TonduyMu na pansing in ma mampargogohi hanami laho manjalo pakon mangkagoluhkon hataMu, songon dakdanak na baru tubuh na horahan bani tadah. Sonai ma hanami horahan bani tadah ni Tonduy na pitah, ase idahi hanami dear ni layakMu. Janah sintong haporsayaon nami hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya, nomor 450, ayat 1, 2, pakon 4. Lang sonari Tuhan, podari lang hanami. Sipangindo hanami nuan, sorapi uhurnami Tuhan, sai roh ma Ham sonari Tuhan, podari lang hanami. Sai roh ma Ham sonari Tuhan, podari lang hanami. Halani ai sai ondos Bamu, baen Ham hanami susian-Mu, sai roh ma Ham sonari Tuhan, podari lang hanami. Sai roh ma Ham sonari Tuhan, podari lang hanami. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on, na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal, lang namin talup hanami roh hu lobei-Mu, halani buei ni dosa nami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, age pe domma ihatahon Ham bennami, asa pitah Ham hansa Naibata nami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobei-Mu, mansopotkon dosa pakon panlanggaron nami in. Holong ma atei-Mu, sai marpangulaki ma uhur-Mu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosa nami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhur nami hu Bamu. Roh hanami mangindo, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihophop hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur, na nget manringis anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaronni. Na pahotkon holong ni uhurni hubani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, panlanggaron pakon dosa. Hasangapon ma bai Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Kuria ibagas holong ni Tuhanta Jesus Kristus, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya, nomor 353, ayat 1, 2, pakon 4. Marsora do Tonduy ni Tuhanta i, gati langit atap itulak hanami. Sai tanda dosamu, sopotkon homa, holong do ateini, disasap do i. so tongah dousa ibahen uhurni, sai ulang unuti tunggalhon ma i, dompakkon Tuhan, margogoh do i, manasap dousamu, mamaruhon i. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe hajaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggohi humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma mulak ma hira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsaoran na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma kuria, mandoding hita. Paima mandoding hita, tangaronta ma lobei persembahan pujian humbani inang sektor 5. Hita ganup kuria ibagas idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pasirsirhon dirinta manangar Ambilan Na Madear, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 68, ayat 1, 4 pakon 5. Martonggo. Damei ni Naibata na tarlobih humbani haganup hauhuron, in ma marramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom. Salom. Ambilan hubanta sadari on, Minggu Quasimodogeniti, tarsurat bani Lahoan ni Apostel, bindu 4, ipungkah ayat 32 das hubani 37. Sonon ma isobut ijai, ihut hita ibagas uhurta be. Ia halak na porsaya na satumpuan ai sauhur do anjaha sada tonduy. Seng dong humbani sidea na mangkatahon ia sandiri simada na dong bani. Tapi parbagianan rup do ai ihira. Anjaha marhagogohon banggal do apostel ai manaksihon parpuhoon ni Tuhan Jesus. Anjaha igoki idop ni uhur banggal do sidea haganup. Ai seng dong atap ise sidea na hurangan. Ai haganup siparjuma atap siparrumah ijual do ai. Anjaha iboan ma boli ni na nijual ni sidea ai. Itibalhon ma ai hu lobei ni apostel ai, dob ai ibagihon hubani na hurangan. Umpamani si Josep, na ginoran ni apostel-apostel ai si Barnabas, artini anak ni pangapohon, sada halak Lepi hun pulau Kiprus. Ijual do jumani, anjaha iboan ma bolini ai, lanjar itibalhon ma ai i lobei ni apostel ai. Amen. Ai ma dasni. Parlobei, salom ma hubanta ganupan. Salom. Ya. Baru dope nari Minggu iperingati hita parpuhoan tene. Ya. Jadi Kristus telah bangkit dari kematian oleh Allah, maka dia punya mandat dan sertifikat yang tidak dimiliki oleh pemimpin agama na legan tene. Jadi anggo parlajari hita age agama-agama na ija pe ai, pemimpinni mate do ganup. Hita pe mate do pemimpinta, tapi puho bani ari patoluhon. Ya, jadi parpuhoon ni Tuhanta Jesus, gati disobut ai membangkitkan hidup orang-orang percaya. Amin. Ya, membangkitkan hidup orang-orang percaya. Jadi nasiam ma soman, perlu do hita mangidah hidup kekal, laho mandompakkon kehidupan on. Nah, gati sobut sonon. Biarlah setiap orang yang melihat dirinya beroleh kekekalan, biarlah dia menangkap pernyataan Yesus dalam kebangkitannya, biarlah kita berkata, tidak hanya Kristus telah bangkit, tetapi kita juga akan dibangkitkan. Hita pe laho ipapuho do. Jadi yang istilah sonari sobut, kebangkitan Kristus on laho mangkatahon surga sedo palsu. Surga bukan hanya harapan. Surga bukan hanya angan-angan, tapi kenyataan do ai laho diperuntukkan kepada anak-anak Tuhan. Ya, diperuntukkon hubanta tene. Ya. Jadi anggo huterjemah nasiam ma soman, anggo ihumbuk hita hubani Kisah Para Rasul, Kristus bangkit, surga adong do, kekekalan ada, semangat na terus bangkit ibanta, age pe naha situasi hidupta, anggo secara umum adong tolu hal isobut, nasiam ma soman, anggo secara haporsayaonta. Na pertama sonon. Ya, Kristus bangkit, adong istilah sonon. Na iboto hita, kekayaan bukan lagi hanya materi. Bahkan na penting sebenarnya kemerdekaan adalah kekayaan sejati. Ulak salinari tene. Kekayaan bukan hanya materi, bahkan kemerdekaan adalah kekayaan sejati. Mamerdeka hita humbani dosa. Ya. Jadi nasiam ma soman humbani na kehilangan kemuliaan hita, gabe kembali kemuliaan. Humbani na kehilangan jati diri hita, kembali memiliki jati diri. Humbani na kehilangan tujuan hinan hita, kembali memiliki sasaran yang jelas. Humbani ketakutan, ketakutan akibat dosa. Lalu bahkan anggo disebut kita akibat dosa on, dosa berkaitan dengan das humbani generasi patoluhon, generasi paopatkon, berkaitan tumang ai. Ya, mambaen lang boi hita marmalas ni uhur bani kehidupan on. Ya, mase nasiam ma soman, ibotoh hita kekayaan na termahal. Ulakkon sadari nari bukan hanya materi, bahkan kekayaan sejati adalah kemerdekaan. Ma ipaluah hita humbani dosa tene. Sabanggal-banggal ni dosanta, ya, ma ipatorsa haganupan ai. On ma malas ni uhurta sebenarni na marhaporsayaon on, lang loja be hita. Ada Tuhan kita yang hidup. Paduahon, nasiam ma soman, menyehatkan jiwa. Ya, menyehatkan jiwa. Jadi adong do halak mangumpamahon pikiran-pikiranta on ge songon gudang do. Jadi bahat do pikiran-pikiran na masuk hujon, adong pikiran na madear, adong pikiran na masambor, adong pikiran na bagus, adong pikiran na kotor. Halani ai, sasintongni kekuatan hata ni Naibata on ma mamfilter. Ase boi tong pikiran segar ai, ya, pikiran segar iproses ibani pikiranta on. Nah, jadi anggo istilah na somal gati do isobut on detoksifikasi. Ya. Jadi masuk konsi hata ni Naibata, masuk konsi kekuatan ni tong hita ma parpuhoan ai. Jadi, aduh, pikiran-pikiran na jenges, jiwa yang baik, jiwa membangun. Ai ma na ialami hita songon susian, susian atap hita ma gereja perdana ai tene. Lang adong pikiran kotor ibaen sidea. Tapi pikiran membangun, pikiran berjuang. Nah, itu kekuatan kebangkitan. Pakon na patoluhon, isobut nasiam ma soman, ada ketenangan, ada kedamaian. Ada ketenangan, ada kedamaian. Jadi hita do anggo susian ai baru dope sidea marbiar-biar, martabuni-tabuni. Nah, tapi puho Tuhan, ada ketenangan. Halani porsaya do sidea, Tuhan ai Dia mengerti setiap masalah yang kita hadapi. Dan Dia tahu keterbatasan kita. Ya, jadi ai do tene, ai do isobut sebagai halak na porsaya, tak na sonaha pe keadaan ibanta, tapi selalu bersyukur, selalu berharap, selalu berdoa, selalu berharap. Marhagogohon do hita ija. Ya. Selalu bersyukur, selalu berdoa, selalu berharap. Ija do hagogohon. Jadi nasiam ma soman, ulakkon salinari, on ma malas ni uhurta, kebangkitan Kristus laho mangkatahon, lang adong masalah na lang boi ipatorsa hita. Lang adong hal-hal, ya, na mambaen maseda tumang pikiranta, Tapi kita memiliki kuasa. Tuhan kita mapuho, maro isuruh Tondi Napansing. Ai ma kekuatan hubanta ibani goluhta on. Ya, nasiam hasoman, malas uhur anggo ibani ambilanta on, orang-orang percaya hubani parpuhoon ni Tuhan Jesus Kristus, mereka bisa melakukan tindakan-tindakan berani. Ya, tindakan-tindakan na madear, tindakan-tindakan na luar biasa. Hugoran ibani teks on adong tolu hal tene. Ya. Anggo intina ijon, mereka bisa menjadi pemersatu di mana-mana. Ya, marhiteihon ni tindakan-tindakan berani, tindakan-tindakan na madear. Na parlobei isobut ijon, kan panulis ni Kisah Rasul on Lukas do. Lukas on, on ma, bana lang halak Jahudi on, tapi bana ma porsaya panurangan. Nah, jadi lang be pitah halak Jahudi, tapi anggo halak Jahudi hinan, ya mereka mengadakan persekutuan hanya sesama orang-orang Jahudi. Tapi madong i luar ni ai, kan tindakan berani do ai. Anggo pengetua-pengetua Jahudi, persekutuan nasida pitah sama-sama sidea. Ya. Lukas on, on kan sada dokter do, nitujuhon hubani Teofilus. Teofilus on kan pejabat-pejabat pemerintah Romawi do. Ya, tapi halani bujur ni si Lukas on, anggo hinan kan, anggo dokter isobut jabolon do ai. Lalu jadi boi marhiteihon ni pelayananni hubani Teofilus on, boi malum Teofilus on, halani ai Teofilus on sihol marhasadaon pakon ia. Jadi luar biasa do, nasiam hasoman, anggo sebut kita on membangun persekutuan dengan keahlian, membangun persekutuan dengan pekerjaan baik, membangun persekutuan dengan pelayanan. Bahkan panorang ai nasiam hasoman, anggo halak na porsaya hubani Tuhan Jesus Kristus penuh dengan penganiayaan. Lalu, tapi sidea, lang ialo sidea penganiayaan dengan penganiayaan, tapi ipataridahon sidea bahasa sidea halak na porsaya ai, sedo halak na song maretika ai. Halak na porsaya ai sedo halak na mambaen na masambor ai. Ipraktekkon sidea sehati sepikir melayani, saling marsihaholongan sidea. Ia anggo ibani teks on, aha na dong ibe na sada, ibere na sada, ijual na sada hujon. Lalu sonai ma sidea, halani bahat tumang siurupan bani panorang ai. Jadi nasiam hasoman, anggo ayat 32 ihatahon, ia halak na porsaya na satumpuan ai sauhur do anjaha sada tonduy. Seng dong humbani sidea na mangkatahon ia sandiri simada na dong bani, tapi parbagianan rup do ai ihira sidea. Jadi dong do manungkun sonon, mase ijuali ganupan do hinadonganni, ai ma halani terpaksa bani panorang ai, bahat tumang na susah ibaen sidea ai. Tapi yakin sidea sagala na ibaen sidea untuk na madear. Lalu ulakon ni Tuhan do ai. Lalu songon hita tene di RPS Bogor, sonari marrehab, ma ituhor hita homa lahan parkir pakon na legan. Lalu on sada, aduh, fungsi, aduh, mendorong hasadaon, mendorong ya perbuatan untuk Tuhan. Songon susian on, songon halak na porsaya na parlobei on. Lang homa marhiteihon ni na ibere sidea ijuali nangkin ai ganupan. Jadi aha pe lang ibere sidea, tapi ro bahat ni tong pasu-pasu ni Tuhan ibere hubani sidea. Jadi na parlobei on, nasiam hasoman, kekuatan gereja pada masa perdana panorang ai, penganiayaan, karena mereka saling menanggung beban, Jadi, kuat tumang. Jadi anggo adong Kristen yang tidak, anggo adong halak na porsaya yang tidak pernah mengerti orang lain adalah Kristen yang palsu. Nah, jadi on do terus idorong kita mau mengerti orang lain, mau mengerti hasoman na legan, mau mengerti apa kehendak Tuhan. Ya, jadi sonon ma idorong tong hita saling memperhatikan orang lain. Ya, tidak hanya mengejar ambisi pribadi atau keinginan. Halani anggo na sonai ai ni, yang terus do dah hubani keinginan. Kata hati kita akan mati. Kata hati kita akan keras. Ya, jadi nasiam hasoman, sebaik-baiknya manusia adalah mereka yang bermanfaat bagi orang lain. Na terbaik yaitu bermanfaat bagi orang lain. Jadi, nini bani 1 Petrus 4 ayat 10, layanilah seorang akan yang lain sesuai dengan karunia yang telah diperoleh tiap-tiap orang sebagai pengurus yang baik dari kasih karunia Allah. Jadi nasiam hasoman, sai domma humbanta songon gambaran ni panorang jolma sonari on tene, begitu egois. Bah, lang ra mamikir hasoman na legan. Ya, i tongah-tongah ni situasi na dihadapi hita tene. Jadi on ma sada kekuatan pemersatu, mambahen hasadaon na kuat i tongah-tongah kehidupan. Paduahon, tindakan berani, ayat 33 das hubani 34. Anjaha marhagogohon banggal do apostel ai manaksihon parpuhoon ni Tuhan Jesus, anjaha igoki idop ni uhur banggal do sidea. Ai seng dong atap ise sidea na hurangan, ai haganup siparjuma atap siparrumah ijual do ai, anjaha iboan bolini na nijual ni sidea. Terjemahkon ijon, ada pengorbanan. Pengorbanan. Berkorban. On ma na ididah sidea ge i salib ni Tuhan. Tuhan Jesus sonai ma pengorbananni. Ibere darohni, ibere dagingni, ibere hosahni, ibere haganupan gabe haluahon. Halani ai na ididah sidea sebagai pengikut Kristus, penting tumang berkorban. Ya, jadi on do ciri khas gereja homa sonari on, berkorban. Berkorban lang laho mambere hal-hal yang tidak berguna. Lang sisoya-soya, tapi berkorban adalah kekuatan. Jadi sobut sonon. Hidup adalah perjuangan, perjalanan adalah pembelajaran. Jika tidak ada pengorbanan, maka lambat laun kita akan tersesat. Ya, lambat laun gabe tersesat do anggo lang adong pengorbanan. Karena itu, mari kita lakukan yang terbaik sekarang, karena akan lebih buruk bila menyesali hidup yang indah dan mengkhawatirkan yang akan datang. Misalni ge sonon, bang lang hubaen ode sonon, bang lang hubaen ode sonon. Tapi mari berkorban, mari berbuat. Ya. Jadi anggo bani Amsal 17 ayat 17 isobut, menjadi sahabat yang baik terhadap semua orang. Seorang sahabat menaruh kasih setia setiap waktu dan menjadi saudara dalam kesukaran. Nah, jadi anggo Tuhan Jesus mangkatahon bani Johannes 15 ayat 13, tidak ada kasih yang lebih besar dari kasih seseorang yang memberikan nyawanya untuk saudara. Jadi on ma pengorbanan, pengorbanan on. Boi do homa pengorbanan perasaan. Lalu lang adong na mago ai. Ase boi tong jenges persekutuan. Ya, pakon pengorbanan-pengorbanan na adong ai kekuatan do. Jadi nasiam hasoman, on ma na paduahon, pakon na patoluhon isobut ijon. On ma sada hal na penting, ciri khas keberanian gereja. Gereja on ma sada horja atap on ma sada panggilan, lang boi soh atap sondia pe situasi hidup, lang boi soh. Nah, jadi anggo ijon nangkin ai songon umpamani si Joseph na ginoran apostel-apostel ai si Barnabas. Artini anak ni pangapohon, sada halak Lepi hun pulau Kiprus. Artini maningon adong do tong kegiatan, lang boi soh. Ya, jadi songon na husobut nangkin ai, anggo masa bani teks on kan sulit do parhaporsayaon. Lalu, tapi lang soh sidia, bahkan ijai do sidia semakin luar biasa mangkorjahon panggilan. Nah, rap do uhur age hita sanggah panorang ado pandemi COVID-19 on dope ibanta tene lang soh imanta. On ma age melalui Zoom. Ai lobei hita pembangunan. Marsitonggoan do tong hita. Lang boi soh. Alani ya boi do ni uhurta pasu-pasu ai holi ro pitah sanggah situasi enak tumang. Tapi segala situasi, bahkan ida hita on di tongah-tongah ni penderitaan-penderitaan, ijai lang terbilangi mujizat, pasu-pasu ni Tuhan. Ya, anggo ibani sejarah gereja nasiam hasoman, ingat hita do Martin Luther. Anggo dipaksa paus ase sip ia, sanggah reformasi ni ai. Tapi ia lang soh. Coba hita ma anggo soh hinan ia. Lo, bahat hal-hal na madear gabe ketinggalan. Tapi dia terus meneruskan reformasi. Ya. Jadi nasiam hasoman lang boi soh. Halani harajaon Naibata maningon mardalan do ai. Harapan ase ra hita songon susian ai. Martuah ma halak na ra. Ya, ibani panggilan. Ya, nini Martin Luther sonon. Di dalam tangan Tuhan, bagi orang Kristen, tangan kuasa Allah selalu lebih kuat daripada mereka yang melawan kita. Ai ma prinsip. Di dalam tangan Tuhan, bagi orang Kristen, tangan kuasa Allah selalu lebih kuat daripada mereka yang melawan kita. Ya, jadi nasiam hasoman, anggo dong kesusahan, kesulitan, anggo boi songon teladan ni susian on, ijai do hita lambin luar biasa melakukan kehendak Tuhan. Alani anggo istilahni ge anggo ibani teks ta on, nini sonon istilah race, songon aha das anggo dong tantangan ai ge, songon ringkihan kuda. Ringkihan kuda ge, kuda boleh menginjak-injak dan kuda boleh menginjak-injak dan marhujai-hujaion bana menurunkan kepalanya, tapi pada akhirnya kuda akan tunduk pada arahan tali kekang. Nah, jadi istilah race, race ijon. Boi do songon na hebat alo-alonta ai, penghalang ai. Tapi sebenarna anggo ai maningon loyal do ai hubani keputusan kuasa ni Tuhanta tene. Sonai ma pengharapan-pengharapan ibanta ase andohar. Aduh, goran sudah sulit pe hita sonon. Lalu pikiranta na martuhan on, pikiranta bani panggilan ni Tuhan hubanta terus marhorja. Halani ma ibere hubanta kuasa. Roh Kudus pe ma ro ma ibere hubanta. Ija hita, aha situasi na ihadapi hita, ma iji ia tene. Halani ai nasiam bapa, inang, hita haganupan semangat ma hita tong ganup mandalani ari-ari kehidupan on. Songon isobut goran ni minggunta Quasimodogeniti, songon dakdanak na baru tubuh, Sonai ma aha do pikiranta, hubunganta pakon Tuhan. Tulus hita hubani Tuhan. Jadi anggo istilah na somal ibanta sonari on, terus do hita berjuang marhaporsayaon. Lang be sekedar ase ipasu-pasu Tuhan aha na porlu ibanta. Tapi na isobut Quasimodogeniti, naha do ase gabe kemuliaan ni Tuhan terus i na laho sikejaronta. Selalu mencari Tuhan. Naha do ase goluhta on boi gabe pasu-pasu. Halani ai ma puncak ni tene. Ai ma tanda ni kedewasaan marhaporsayaon. Pemahaman na sonai ai. Naha do ase marsangap Tuhan. Halani anggo marsangap Tuhan, ya ganup pasti penuhi rahasia-rahasia kelimpahan Tuhan kehidupanta marsada-sada. Jadi nasiam hasoman, on ma hata ni Tuhan hubanta, istilah na somal, ketika kita fokus untuk menjadi berkat Tuhan, Tuhan akan memastikan bahwa kita selalu diberkati dalam kelimpahan. On ma hata ni Tuhan na boi hupadas hubanta sadari on, Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ma itangar hanami hataMu. Iahapkon hanami do Tuhan, terbatas tumang do komunikasi, proses ibadah nami on melalui Zoom meeting. Tapi porsaya do hanami pasu-pasu Ham do komunikasi on. Ase boi hanami ganup mangahapkon kehadiranMu. Na iparsahapkon Ham do hanami haganup. Hanami na roh on, na ija pe hanami marianan haganupan. Terjemahkon Ham hataMu, Tuhan. Patugahkon sonai ma kuasaMu, sanggah dob posi puho Tuhan Jesus Kristus. Luar biasa pikiran, luar biasa tindakan-tindakan baru, luar biasa holong, luar biasa pasu-pasu na ialami halak na porsaya bani panorang. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, terjemahkon Ham ma hataMu on hubannami haganup. Pasu-pasu Ham hanami haganup. Baen Ham ma on caraMu mamparsahapkon hanami ibani ganup situasi kehidupan nami. Botoh Ham do keadaan nami marsada-sada on, Tuhan. Atap aha pe malas ni uhur, atap aha pe pergumulan-pergumulan, ibotoh Ham do ganup. Terlebih masa pandemi Covid on, na serba terbatas, na sihol sibaenon nami, halani ai Tuhan, pasu-pasu Ham hanami. Roi Ham hanami hu bagas uhur pikiran nami. Tuhan, ibotoh Ham do perjuangan-perjuangan nami haganup. Ibotoh Ham do aha na porlu bani goluh nami haganup, Tuhan, tatap Ham ganup. Pasu-pasu Ham horja nami. Pasu-pasu Ham aha na porlu bani goluh nami. Age niombah nami, pahompu, patorsa Ham haganup, Tuhan. Tuhan persiapkan yang terbaik. Sadalan hubani na iharosuhon Ham. Yakin do hanami, hal-hal na terbaik ibere Ham do hubani na terus marondos, selalu mencari Tuhan bani kehidupan. Halani ai Tuhan, martonggo hanami hu Bamu. Malobih sataun ialami hanami pandemi Covid-19 on. Na bahatan ma do hanami harus di rumah halani menjaga kesehatan. Na somalni hanami siholan pajumpah. Age i kuriamu Tuhan lang boi hanami pajumpah halani situasi on. Halani ai pasu-pasu Ham pamarentah nami Tuhan, laho manorushon programa na sihol ibaen sidea andohar bani panorang na pondok on, adong boi ma program-program ase boi mengatasi pandemi COVID-19 on. Ase boi hanami manorushon kehidupan songon na somal, janah sehat-sehat homa hanami. Yakin do hanami Tuhan, ipasu-pasu Ham. Janah martonggo ma hanami hu Bamu Tuhan, manonggohon hu Bamu adong piga-piga hinaholongan ni uhurnami na hurang sehat. Ai ma John Alex Purba, David Willem Purba, Inang Farida Elvina Purba, Sintua A. Simarmata, W. Budi Sipahutar, Sintua Mulia Purba Tondang, Inang Sintua Rosdiana Saragi, Nyonya Sintua Mulia Purba Tondang, Inang Sahatua Marsaulina Sianturi, Nyonya Sintua Saidi Purba, Berlin Sahmatua Damanik, John Werdin Medi Siboro, Jarlinsen Saragi, Inang Saurma Irianti Damanik, Nyonya Jandra Hotman Saragi. Itonggohon hanami sidea haganup hu Bamu. Tuhan, tatap Ham ma sidea. Ibotoh Ham do parnaburitan ni sidea haganupan. Janah yakin do hanami homa, adong do rencanamu marhiteihon ni haganupan ai. Terlebih kerinduan nami ase pamalum Ham ma sidea ganup. Tuhan, pake tenaga-tenaga dokter, perawat, obat, na domma pakon na sihol ipake boi pamalumhon sidea. Terutama boi tong sidea pajumpah pakon Ham. Mereka merasakan kuasa Tuhan. Mereka merasakan Tuhan hadir setiap saat di tongah-tongah kehidupan ni sidea. Kerinduan nami, podas ma sidea pamalum Ham Tuhan. Ase boi sidea beraktivitas homa songon na somal di tongah-tongah kehidupan on. Manorushon kehidupan sadalan hubani harosuh ni uhur. Martonggo homa hanami hu Bamu, Tuhan. Bahat do homa malas ni uhur na iondoskon Ham hu kuriamu. Terlebih hubani hinaholongan ni uhur nami John na marulang tahun, ai ma Suradi Judika Sitohang, Abel Jonta Indo Damanik, John Riahman Purba, Ruth Rismawati Saragi Simarmata, Sama Soneti Roma Sariati Saragi, Joshua Clinton Purba, Joan Apreti Ballerina Saragi, Graciela Aprila Sihite, Nicholas Nathanael, Waldiner Sitanggang, Teresia, Joshua Aldorino Prapat, Evan Grahma Sumbayak, Samas Bunga Senti Purba, Christine Elizabeth Peranginangin, Naihita Saragi Jawak, Epson Leiden Purba, Sri Adelia Clarissa Saragi, pakon ulang tahun parumah tanggaon. Ai ma keluarga Pendeta Rebin J. Girsang, Inang Rusia Haloho, keluarga Denris Saragi, Seriati Pakpahan, keluarga Sariadi Purba, Erni Posma Simarmata, keluarga Dedi Partogi P. Saragi, Marina Artarindia. Itonggohon hanami hinaholongan ni uhur nami on, haganup Tuhan. bani sidea na marulang tahun. Mambere malas ni uhur ma hubani sidea haganupan ai te, Tuhan. Ibotoh hanami tanda ni pasu-pasuMu do haganupan ai. Halani ibere Ham kesehatan, malas ni uhur, semangat, pakon pasu-pasu Ham bani ganupan rencana-rencana ni sidea. Pake Ham ma sidea tongtong ganupan luar biasa ibani sura-sura na iharosuhkon Ham, ibani horja na iharosuhkon Ham, janah tambahi Ham setiap saat malas ni uhur hubani sidea haganup. Pake Ham sidea gabe pasu-pasu i tongah-tongah kehidupan ni sidea marsada-sada. Hubani hinaholongan ni uhur nami marulang tahun parrumah tanggaon, Tuhan, tarima kasih ma Bamu, ma ipasu-pasu Ham sidea, itambahi Ham homa kesempatan. Halani ai Ham ma tong marhorja mamasu-masu sidea ganup, mambere kesehatan, mambere malas ni uhur, mambere hadamean, janah Ham ma tong na bastu bani pardalanan rumah tangga ni sidea, ase rumah tangga na iharosuhkon Ham, rumah tangga na gok ibagas pasu-pasu, janah ibere Ham kebijaksanaan, hikmat, laho manorushon pardalan ni rumah tangga, perjalanan generasi ni sidea hanjon hu lobeian an. Pos do uhur nami, bere Ham tong malas ni uhur hubani sidea haganup. Sonai homa Tuhan, martonggo hanami hu Bamu, manonggohon hinaholongan ni uhur nami niombah ni kuriaMu, na sihol manjalo pasu-pasu parrumah tanggaon, Joshua Rinaldi Sinaga pakon Ruth Febriana Girsang, na sihol manjalo pamasumasuon marhajabuan tanggal 24 April 2021 i GKPS Bogor, janah marianan i Gereja HKBP Siluar. Tonggohon hanami homa sidea, Tuhan. Ham do na pasadahon sidea. Ham do na domma mamasu-masu sidea. Ham do na patuduhkon. Ham do na pasadahon sidea ai, Tuhan. Halani ai tarima kasih ma Bamu, bani persiapan-persiapan Ham ma manjagai homa sidea. Persiapan na marpunguan homa hujai, Ham ma na masu-masu orang tua kedua belah pihak. Janah mardalan ma ganup holi acara ibagas na dear, gabe hasangapon hamuliaon bani goranMu, janah marsangap Ham marhiteihon ni rumah tangga sidea. Ipake Ham rumah tangga ni sidea gabe rumah tangga gereja na etek-etek, ianan mamuji pasangapkon. Halani ai Tuhan, pos do uhur nami mardalan ganupan ibagas na dear. Martonggo ma hanami hu Bamu. Ham ma na mamasu-masu pardalan ni kuriaMu GKPS Bogor. Tuhan berkati PHMJ dan keluarga semua, Tuhan. Age parhorja ganupan, ase boi mardalan ganupan panggilan suai hubani harosuh ni uhurMu. Ibotoh Ham sonari masa pembangunan rehab pakon mengadakan inganan parkir. Ibotoh hanami sada kegiatan na banggal do ai, janah mamalas uhur ni kuriaMu sedang pakon sedang iproses sonari haganupan. Tuhan berkatilah semuanya, kuria, ganupan majelis jemaat ibani proses on. Ase mardalan holi ganupan ibagas na dear, tambai Ham pasu-pasuMu hubannami haganup. Tambai Ham hagogohon, tambai Ham kebijaksanaan, hikmat khas surga, ase proses on pe mardalan holi ganupan ibagas na dear. Sonai homa setiap pelayanan ipasu-pasu Ham mardalan ibagas na dear, Tuhan. Setiap pelayanan na ilaksanahon sidea, caraMu, dalanMu, bahasa hadir do Ham ijai, laho mamasu-masu hanami. Halani ai Tuhan, tarima kasih ma Bamu, bahat na laho sitonggohonon nami, haganupan iondoskon hanami. Botonan do Ham aha na porlu bani goluh nami on. Sai marsangap ma Ham marhiteihon setiap sura-sura, setiap tindakan pakon kehidupan nami on. Tonggo nami on ipadas hanami hu Bamu Tuhan. Pitah ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan. Amin. Lima, lima. Kita galangan. Tangar, tangar, lalang na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma hun bennima galangan bani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhur nami hu Bamu. Halani hu Bamu do nami pasu-pasu na gokan dear pakon na lainna. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangan nami. Diri nami pakon humbani hinadongan nami na dob binereng. Pasu-pasu Ham ma galangan na nisombahkon nami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaon-Mu lambin marhataridahon i dunia on. Ungkab Ham ma uhur nami marhitei Tondi-Mu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhur nami buei ni silalayak-Mu, na dob ijalo hanami pakon na sihol berem-Mu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangan nami, na patut galangkonon nami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-elek nami on, ibagas Jesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Mandoding hita ampa gogo. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani Laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaon, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan na binahenni ai. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tondimu. Amen. Horas. Horas. Ya, terima kasih ma hubani Pandita Rausus, na hubani sektor 5. Jadi, na songon informasi hubanta bahwa ketua PHMJ sonari lagi tugas, lagi dinas hu Kalimantan. Jadi, ai do ase hanami ijon mambobahon ibadah mingguta sadari on. Jadi, paima ibere hanami holi panorang hubani ganup nasiam pengurus sektor mambaen salam sapa, parlobei ibaen hanami jon na songon tingting banta bani kuriata ibagas na saminggu on. Parlobei ai ma pindah kuria, pindah kaluar hun GKPS Bogor, parlobei ai ma Putra Juni Arde Purba, pemudata, pindah hu GKPDI Hosana Duta Kasih Jakarta. Na paduahon keluarga Minggus Damanik pakon inang Sumiati Nazrani, pindah hu kuria Gereja Pantekosta Isa Almasih Indonesia Philadelphia. Na paduahon ai ma tingting pamasu-masuon sihol marhajabuan, ai ma sihol bahenon hubani sada niombah ni kuria on, Joshua Rinaldi Sinaga, anak ni Sintua Rediwasken Sinaga Rosita Boru Purba, anggota kuria on sektor 1, pakon tunanganni Ruth Febriana Girsang, boru ni Amir Girsang Nurdelina Siallagan hun GKPS Bandar Lampung, Resort Bandar Lampung. Pamasaon bani ari Sabtu 24 April i GKPS Bogor, janah ianan pamasu-masuon ai ibaen i gareja HKBP Ciluar. Parpadan sihol marhajabuan domma mardalan nantuari 10 April 2021 i kuria GKPS Bandar Lampung. Jadi tongon hita ase sidea sehat, janah acara ai holi boi mardalan ibagas na dear. Na patoluhon, calon guru sekolah minggu, Evita Masdiana Purba, terhitung mulai sadari on masuk menjadi calon guru sekolah minggu. Jadi hubanta secara khusus anggota sidi jemaat ni kuria on, atik adong pe na berminat menjadi pelayan bani seksi sekolah minggu, tongtong do iarapkon ase boi bergabung. Na paopathon aksi bazar. Songon na somal bahenonta do aksi kepedulian hubani masyarakat lingkungan gereja, biasanya ai ma sebelum hari raya Idul Fitri. Jadi rencana ai ma tanggal 1 Mei bani Hari Buruh Internasional. Metodeni ai ma aksi bazar, bazar murah, paket sembako. Distribusi paket ai ma untuk RT 2, RT 8, persis lingkungan ni gerejanta, jumlah paket targeton 130 paket, RT 2 90 paket, RT 8 40 paket, nilai paket 100.000 per paket, janah isi paket beras, minyak goreng, gula, Indomie. Janah on irencanaon hita ai ma per paket ibere hita 50.000 per paket. Janah sumber dana songon na boi ididah hita ijon 130 paket, jadi totalni 13 juta. Janah tongtong do iarapkon hujon ai ma partisipasi hubanta, hubani jemaat, ase boi homani mambahen dukungan hubani acara on. Janah hubani pagori na sihol berpartisipasi manyumbangkon paket, boi menghubungi bendahara kuria atap pe pengurus sektorni bei. Selanjutni, duit na masuk hubanta bani na saminggu on, bueini ai ma 42.084.000 rupiah, 42.084.000 rupiah. Jadi tongon hita ase boi mardalan ibagas na dear. Sonai homani sampai sonari per 3 April, donasi pengadaan sarana prasarana domma ijalo hita humbani piga-piga donatur, secara khusus, secara detailni gambarni ijon ai ma 105 halak, janah jumlahni 246.100.000 rupiah, janah tonggohon hita homani ase tongtong homani boi dapot hita sesuai hubani target, janah hubanta pe atik adong na hasomanta, atik pe diha-dihanta na sihol boi berpartisipasi bani sarana on, tongtong homani iarapkon hanami kerjasamanta. Jadi ai ma na songon tingting banta hubani minggu on, tapi sebelum iondoskon hanami songon na domma ipungkah hita, ase ibahen hanami ijon tingting secara khusus hubani panitia renovasi. Ya, jadi sonai ma na songon tingting banta ibagas na saminggu on, jadi paima itutup hita, ibere hanami ma sonari panorang hubani nasiam pengurus sektor, ase manyapa kuriata hubani sektor sada ma parlobei. Ya, terima kasih ma banta ganupan, horas ma. Selamat hari Minggu. Nami perwakilan sektor sada, ya, terpuji Tuhan. Mardalan ibagas taliar ibadah kebaktian Minggu. Terima kasih ma bani pendeta nami, na domma padaskon hata ni Tuhanta i tongah-tongahta, ase ibagas haganupan ai, domma riap hita manangar, terpuji ma Tuhan tene, ibagas haganupan. Tuhanta, sai ra mangkortuak ma tongtong panditanta, ai ibagas pangidangion ni. Terima kasih ma bani nasiam ma sektor lima domma melayanin ibadah kebaktianta sadari on. Lalu dear, ai ma, terpuji ma Tuhanta. Jadi sonai ma mungkin sahap bani nami, songon na domma nongkan riap ma itorih hita, sonaha pardalanan ni renovasi ni garejanta tene. Domma sepakati hita, sai andohar ma tongon, mudah-mudahan boi salosei holi na domma irencanahon panitia khusus ni, ase ibagas haganupan holi pardalanan ai, ya, hita ganupan kuria Tuhanta, na domma mambere janji imanta, boi terrealisasi pas bani panorang ni holi tene. Lebih lancar homa perwakilan sektor, boi tetap hita paingat homa bani pemerintah ganupan, pardomuan bani kebutuhan ni untuk renovasi garejanta. Mungkin sonai ma ra hata bani nami. Nah, jadi terpuji ma Tuhan. Horas ma hubanta. Horas, ya, terima kasih. Sonari bani sektor dua. Horas ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Kedengaran ya, Bang? Kedengaran, kedengaran. Terima kasih atas pelayanannya sektor lima, domma mardalan na dear. Begitu juga kepada Bapak Pendeta kami. Terima kasih ambilan yang sudah disampaikan. Biarlah itu menjadi pembekalan di dalam menjalankan kehidupan sehari-hari buat kami jemaat GKPS Bogor. Jadi terima kasih juga untuk semuanya. Tuhan Yesus memberkati. Nai ma hata humbani nami. Terima kasih. Ya, terima kasih. Sonari sektor tolu. Shalom ma hubanta haganupan. Shalom. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Jadi terima kasih tong parlobei ihatahon hita bani Tuhan, halani boi mardalan kebaktianta bani sadari on, age pe melalui Zoom meeting. Jadi terima kasih bani hita haganupan. Jadi terima kasih ma ihatahon hanami bani Bapak Pendeta na dob melayani bani Mingguta sadari on, ai ma Pendeta Sipayung. Sai Tuhan mambere gogoh sonai pasu-pasu yang berkat yang berlimpah sonai bani ganup keluarga. Jadi terima kasih ma ihatahon hanami hubani sektor lima na dob melayani bani sadari on mardalan ibagas na dear. Jadi bani ganupan pelayanan ai, sai Tuhanta ma na marmulia bani haganupan. Jadi shalom ma hubanta haganupan, haganup kuria GKPS Bogor, mulai sektor sada das hubani sektor lima. Salam sehat ma hubanta haganupan. Ai ma salam nami humbani mewakili sektor tolu. Horas ma hubanta haganupan. Tuhan memberkati. Amin. Horas. Sonari, sonari sektor opat. Sektor opat, adong do? Ulang adong, langsung ma bani nasiam sektor lima. Lang adong sektor lima. Ya, shalom, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Shalom. Jadi, na songon paganjangkon tangan ni pengurus sektor, hanami ma menyapa hubanta haganupan, Janah mangkatahon tarima kasih bani Bapa Pandita Jameldin Sipayung bani Ambilan Na Madear na dob ipadas ham Pa. Sehat-sehat ham tong bani pelayanan sonai age keluarga haganupan. Sonai homa marhitei on isapa hanami Bapa Pandita RJ Girsang. Ulang salah nongkan manangar bani tingting. Selamat anniversary ya, Bapa Pandita pakon Inang. Ya, sonai homa age hasoman na berulang tahun, na perkawinan, sonai age ulang tahun partubuh. Sai sehat-sehat ma hita haganupan tongon. Jadi on ma hanami hun sektor 5 na boi melayani banta, marmulia ma goran ni Tuhanta, sehat-sehat hita ganupan, sonai age nasiam orang tua nami, lansia haganupan, idah hanami jo na adong Bapa Sintua O Saragih pakon Inang Anggi, sonai age Inang Sintua Mardiana Saragih, ya, na taridah bani layar on, Abang Sintua S Damanik pakon kaka, Mangkela Sintua Daulat Purba pakon namboru, sonai age Bapa Sintua Hotman Sumbayak, ya, pakon haganupan ma tene, na lang targorani, horas-horas, sehat-sehat hita ganupan, salam sehat, Tuhan ma na marmulia, janah marmalas ni uhur hita ganupan. Horas, horas, horas. Horas, ya. Jadi, sonai ma acaranta bani sadari on, na parpudi sahali, hanami lak mangkatahon tarima kasih bani Bapa Pandita Jameldin Sipayung bani pelayanan ni ham sadari on. Jadi, Tuhan ma mamasu-masu pelayanan ni ham. Jadi, hubanta haganupan, selamat hari Minggu ma hubanta, salam sehat ma haganupan. Horas. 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 Puji Tuhan.